Leikurinn var afar mikilvægur upp á það hvort liðið myndi halda sér í A-deildinni, en Ísland var fyrir leikinn með 3 stig og Wales án stiga í neðsta sæti riðilsins. Það voru líka heimakonur í Wales sem byrjaði af meiri krafti og íslenska liðið var í töluverðum vandræðum við að halda í boltan. Það var því gegn gangi leiksins þegar Hildur Antonsdóttir kom Íslandi í forystu eftir hálftíma leik, hann fyrsta landsliðsmark í 10. landsleiknum. Það bara mjög góð tilfinning. Ég átta mig ekki á því að þetta var fyrsta landslag mitt af því að það svo mikið af tilfinningum. Þrátt fyrir töluverðan sóknarþunga Wales eftir marki leiddi Ísland enn með einu marki þegar flautað var til hálfleiks. Þegar leið á seinni hálfleikinn fór íslenska liðið þó að sækja sig veðrið. Á 58. mínútu kom Hlín Eiríksdóttir boltanum í netið en marki dæmt af þar sem boltinn fór í hendina á henni í aðdragandanum. En 20 mínútum síðar átti Karolína Lea góða sendingu á Dilja Ír Sómers sem kom inn á sem varamaður 15 mínútum fyrr. Sko, ég var búin að hugsa þetta í gærkvöldi, bara kom inn á, ok, köttin á öllin, skora og það virkaði. Steinir alltaf að segja á fundum að ég mynda sér leikina hans fyrir og það greinlega virkaði, þannig að það ekki segja honum frá því. En já, ég hef skorað nokkuð svona mörk áður, mér líður mjög vel á vinstri kantinum að köttin og fá að skjóta þessum markið, þannig bara geggja. Elís Hjús tókst að laga stöðuna fyrir heimakonur á 4. mínútu upp á þetta tíma, en nær komist þær vel sko ekki. Og niðurstaðan 2-1 sigur Íslands. Íslandi kom í umspil áframhaldandi veru í A-deild sem fyrir fram í febrúar en Wales fellur niður í B-deild.